Andre börö hö'önö wa'ajak ita, famea dengan subtema andrö, famea ita ba lingkungan Hilö Talua andrö. Betul-betul, ya, betul-betul ita ta'ikuti hadia zi tobali anurisitö Zo'aya ya'ita Yesu khöda. Famea ta'ohi lala si sökhi, börö me ba wamalua lala si sökhi andrö, ba tasöndra wa'ohahau dödö. Andre börö hö'önö, sakali tö maŵa'ö khöda famea tola sohahau tödö ita ba wamalua Natal ba zi bongi andrö. Sebagai akhir kata kami, atas nama panitia, ya, Desa Hilö Talua, kami mengucapkan selamat Hari Natal tahun 2022 dan selamat Tahun Baru 2023. Ya, cuma lo ita Lowalangi, famea tola sibua-bua tödö ita ba zi bongi andre. Si mane manö zi tola mafa'ema, ambö töra wama'emama, ba ma'andrö, ba tebolo dödö. Uŵa'ö ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Sana kau di sana ya, di sana. Nah, nah, nah. Kepada Bapak kami ucapkan terima kasih. Yang ketiga, Kepala Desa Hilö Talua atau yang mewakili, kepada Bapak kami persilakan. Lau, so föna ua, sebelum ua, ua itu desa bua rumah fehede, usapa ita na fefu, Ya'ahowu. Pertama, Bapak Pendeta Lipos Manema beserta Ibu, Bapak Kepala Desa serta jajarannya Lipos Manema, BPD Lipos Manema, ba awö ba sato Niha Keriso nifosumanema ba zi bongi andre, ba si töra-töra manö, ira ama, ira ina si so ba nahia andre. So föna, ta'andrö wa saohagölö. Hana, börö ba wa'omasi-Nia khöda, ba zi döfi fa'ara, ba tola owulo ita ba nahia andrö, ba wamalua Natal ba syukuran ba zi bongi andre. Ba so föna ua, u'andrö sibai khö wa'abölö dödömi. Ya'ami ira ama, ira ina ba nahia andrö. Ya'o sebenarnya ha mewakili moroi khö namada kepala desa. Ba lagi pun, ya'odo nana pernah sumusinö ndra'odo ba nahia andrö. Jadi dania, na so sambua dombua fehedegu, si lö na mengenangkan ba dödö zamö-zamösana ita, ba u'andrö sibai khö wa'aohagölömi khögu. Ira ama, ira ina si so ba nahia andrö, ma'andrö sibai khö saohagölö, ba wa'owuloda ba nahia andrö, mungkin selama ha'ö, tola ta'adakan Natal ba zi bongi andrö, hana, me börö ba döfi ba wa'ara, haeŵa'ae selama ha'ö, oya ngawalö wökhö, oya ngawalö zi tobali itaha ölöda. Tapi Lowalangi lö na ifabali noso ba mbotoda. Si töra manö göi dania khö ndra iwama göi, khö ndra akhima si mengadakan hadia dania kegiatan, ba ma'andrö mege dania wa'ohagölömi'ö. Famea, ba wongadakan Natal bongi-bongi andra, sindruhu-ndruhu, böi tafazökhi mai-maida. Ba imane göi dania khö ndra iwagu. Na so göi dania ma'efu dania tawa'ö zinio. Ba miwolowua ifana dödöda ba zi bongi andra so ba wa tataha ma'efu dödöda. Me famea tola mea, ba zi bongi andra, tola ta'adakan Natal sesuai dengan tema nibe'e khöda ba zi bongi andra, ya'ia, maka pulanglah mereka.